Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fi ridhoillahi ta'ala al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa auladihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa li baitil kiramit dhahirin min ladun adama ila yaumil qiyamah ajma'in. Syai'un lillahi ta'ala lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى روح جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والعارفين والملائكة المقربين والحفظة خصوصا لحضرة سيدنا جبريل سيدنا ميكائيل سيدنا إسرافيل وسيدنا عزرائيل وحملة العرش وعلى الملائكة المقربين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. شيء لله تعالى لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى روح خلفاء الراشدين سادتنا وموالينا سيدنا أبي بكر الصديق وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه وسيدتنا فاطمة الزهراء البتول وسيدتنا خديجة الكبرى ثم إلى روح سيدنا حسن ثم إلى سيدنا حسين رضي الله عنهم أجمعين ثم إلى حضرة بقية الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين خصوصا إلى روح حذيفة بن يمن صاحب سر الرسول. شيء لله تعالى لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى روح جميع مصنف الكتب ومؤلفيها وشارحيها والمحدثين والمفسرين والقراء المخلصين والأئمة المجتهدين ومقلديهم وسادتنا الصوفية المحققين أينما كانوا مشارق الأرض إلى مغاربها ومن يمينها إلى شمالها برها وبحرها خصوصا لحضرة سلطان العارفين السيد الشيخ أبي يزيد البسطامي وسلطان الصوفية الشاب القاسم جنيد البغدادي ثم إلى روح خدة الإسلام شيخ أبي حميد الغزالي ثم إلى روح سلطان أولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني ثم إلى روح شيخ أبي حسن الشاذلي ثم إلى روح الشيخ بهاء الدين النقشبندي ثم إلى روح الشيخ أبو شاطر المغربي ثم إلى روح الشيخ محمد حصوصي ثم إلى روح الشيخ ابن عطية السكندري ثم إلى روح الشيخ أبو العباس المرسي ثم إلى روح الشيخ عبد السلام بن مسيس ثم إلى روح مولانا جلال الدين الرومي ثم إلى روح الشيخ خالد المواردي ثم إلى روح سيدنا فقيه المقدم محمد بن علي بعلوي ثم إلى روح الحبيب عبد الله بن علي بن محمد الحداد ثم إلى روح الحبيب علي بن محمد الحبشي ثم إلى روح الشيخ أبو عبد الله محمد بن سليمان الجازولي ثم إلى روح النبي الله خاضر بل يبني الملكان نفعنا بهم وبعلمهم وبدنا بأسرارهم رحمة الله علينا وعليكم وعليهم أجمعين. شيء لله تعالى لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى روح جميع أولياء الله دسني بجواه الذين بلغوا الدين في بلدتنا الإندونيسيا
khususan ila ruhi Syekh Sarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati Cirebon, ila ruhi Mbah Raden Said Sunan Kalijaga Kadilangan Demak, ila ruhi Raden Ja'far Suting Mbah Sunan Kudus, ila ruhi Raden Umar Said Sunan Muria, ila ruhi Raden Matam Ibrahim Mbah Sunan Bunang Tuban, ila ruhi Raden Syarifuddin Raden Qasim Sunan Derajat Paciran Lamongan, ila ruhi Maulana Malik Ibrahim Sunan Gresik, ila ruhi Raden Ali Lagin Sunan Giri, ila ruhi Mbah Raden Rahmatullah Sunan Ampel, ila ruhi Mbah Sunan Padang Aran Sunan Bayar Klaten, ila ruhi Mbah Kiai Haji Ki Ageng Kripik Jatilang Klaten, ila ruhi Simbah Kiai Dalhar Gunung Pring, ila ruhi Syekh Subakir Penumbal Tanah Jawa Tidar Magelang, ila ruhi Hadratus Syekh Simbah Haji Muhammad Hasim Asy'ari Tobirung Jombang, ila ruhi Mbah Abdul Hamid Pasuruan, ila ruhi Syekhona Khalil Bangkalan Madura, tumel Mbah As'ad Samsul Arifin Situbondo, tumel Mbah Bisri Sansuri Dinanyar Jombang, tumel Mbah Wahab Asbullah Tambak Beras Jombang, tumel ruhi Mbah Ahmad Sidik Jember, tumel ruhi Syekh Datul Kahfi Cirebon, ila ruhi Mbah Pusangkan Cirebon, ila ruhi Pangeran Cakrabana Cirebon, tumel ruhi Cikal Bekal Indramayu Raden Bagus Erawil Rudra, ila ruhi Man Fatahadidar Fatihul Qoryah Cikal Bakal Cikawung Terisi Indramayu, waman aqama har'ayatahum wa rasahum bil barakah wal karamah Syekh Abdul Qadir Waliullah bi syafa'an Nabi Muhammad bi fadlillah wa idnillah bi aunillah bi jahillah bi inayatillah bi idnillah wa ridallah syai'un lillahi ta'ala lana wa lahum al-fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى روح جميع مشايخنا وأساتذتنا ومن أجازنا إلى المنى وسلسلتهم وصلى روح جميع لسلسلة القادرية والنقشبندية ada silsilatil mursyidiyah Syekhina al-Mukarram sebagai Jimatul Alim, tumel sebagai Ahmad Karambun dan Buyur Ali, ila rohi Syekh Muhammad Sotik Lutfi Hakim, ila rohi Syekh Muslim Abdurrahman Ranggen, ila rohi Syekh Ibrahim Rumbung, ila rohi Syekh Asnaim Banten, ila rohi Syekh Abdul Karim Banten, ila rohi Syekh Ahmad Khotib Sambas Kalimantan, ila rohi Syekh Abil Hasan Musa Ali Ridho, ila rohi Syekh Musa Al-Qadim, ila rohi Syekh Ja'far Sadiq, ila rohi Syekh Muhammad Al-Baqir, ila rohi Imam Ali Zainal Abidin, ila rohi Sayyidina Husain binti Fatimah Tazril Batul, ila rohi Sayyidina Ali bin Abi Thalib bin Karramallahu wajhah, tumela Sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sumira hadrati Sayyidina Jibril tabarukan wa tawassulan minhum ila Allah syai'un lillahi ta'ala lana wa lahum al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila ruhi sedaya ahli kubur kula panjenengan sedaya awin abiyata milih minah hada ingkang tepi ingkang saged sapeminggah sapengandhap kang kerawatan kang boten kerawatan ghafarallahu dzunubahum syai'un lillahi ta'ala lana wa lahum al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila ruhi ila jasadi ila qalbi ila ruhi ila sirri ila wujudi. Sedaya santri Bahrul Rahman Hidayah wa usun jami'an hadara fi hadzal majlis. Allahumma rizqna wa iyyahum sihhatan wa afiyah wa quwwatan zahiran wa batinan dunyan wa ukhran wa yassir umurana hasil maqasidana wa balligh amalana wanfa' ulumana wa aslih ahwalana waftah qulubana wa sahih ajsadana wa wasi' arzaqana wa tawil a'marana wa thabbit imanana ala dinil islam waj'al akhir kalamina 'inda intihai ajalina qawlan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rahmatullah alaihim. Al-Fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم لقضاء حاجاتنا وحاجاتكم من حوائج الدنيا والآخرة ظاهرا وباطنا hajat dohir, hajat batin, hajat dunia, hajat akhirat, hajat cilik, hajat gede, hajat gampang, hajat angel, hajat ketinggalan, hajat kang boten ketinggalan. Allahumma ya muyassiru yassir, ya muyassiru yassir, ya muyassiru yassir, sahil alaina kulla asir, fataysirul asir alaika yasir. Allahumma ya man la yahtaju ilal bayani wat tafsir, hajatuna kathir, hajatuna kathir, hajatuna kathir, wa anta alimun biha khabir. Allahumma suki, Allahumma gampang, Allahumma padang, Allahumma longgar, Allahumma jembar, Allahumma sabar, Allahumma sadar, Allahumma adem, Allahumma ayem, Allahumma tentrem, Allahumma rukun, Allahumma katah, Allahumma turah, Allahumma berkah, Allahumma manfaat, Allahumma aman, Allahumma aman, Allahumma aman, Allahumma selamat, Allahumma wutuh, Allahumma futuh, Allahumma futuh, Allahumma futuh bil barakah wal karamah Syekh Abdul Qadir Waliullah bi syafa'ah Nabi Muhammad bi fadlillah wa ibnillah bi aunillah bi jahillah bi inayatillah bi ibnillah wa ridallah syai'un lillahi ta'ala lana wa lahum al-fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. خصوصا لروحانية شيخنا ومربي روحنا سنبهي في هذا المجلس، خصوصا لروحانية شيخنا ومربي روحنا سنبهي في هذا المجلس rahmatullah alaihi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallahu alladzi la ilaha illahu ar-rahmanu jalla jalaluhu ar-rahimu jalla jalaluhu al-maliku jalla jalaluhu al-quddusu jalla jalaluhu as-salamu jalla jalaluhu al-mu'minu jalla jalaluhu al-muhaiminu jalla jalaluhu al-azizu jalla jalaluhu al-jabbaru jalla jalaluhu al-mutakabbiru jalla jalaluhu al-khaliqu jalla jalaluhu al-bari'u jalla jalaluhu al-musawwiru jalla jalaluhu al-ghaffaru jalla jalaluhu al-qahharu jalla jalaluhu al-wahhabu jalla jalaluhu ar-razzaqu jalla jalaluhu al-fattahu jalla jalaluhu al-alimu jalla jalaluhu al-qabidu jalla jalaluhu al-basitu jalla jalaluhu al-khafidu jalla jalaluhu ar-rafi'u jalla jalaluhu al-mu'izzu jalla jalaluhu al-mudhillu jalla jalaluhu as-sami'u jalla jalaluhu al-basiru jalla jalaluhu al-hakamu jalla jalaluhu al-'adlu jalla jalaluhu al-latifu jalla jalaluhu al-khabiru jalla jalaluhu al-'alimu jalla jalaluhu al-'azimu jalla jalaluhu al-ghafuru jalla jalaluhu asy-syakuru jalla jalaluhu al-'aliyyu jalla jalaluhu al-kabiru jalla jalaluhu al-hafidhu jalla jalaluhu al-muqitu jalla jalaluhu al-hasibu jalla jalaluhu al-jalilu jalla jalaluhu al-karimu jalla jalaluhu ar-raqibu jalla jalaluhu al-mujibu jalla jalaluhu al-wasi'u jalla jalaluhu al-hakimu jalla jalaluhu al-wadudu jalla jalaluhu al-majidu jalla jalaluhu al-ba'ithu jalla jalaluhu الشهيد جل جلاله الحق جل جلاله
الوكيل جل جلاله القوي جل جلاله المتين جل جلاله الولي جل جلاله الحميد جل جلاله الموصي جل جلاله المبدئ جل جلاله المعيد جل جلاله المحيي جل جلاله المميت جل جلاله الحي جل جلاله القيوم جل جلاله الواجد جل جلاله المجيد جل جلاله الواحد جل جلاله الأحد جل جلاله الصمد جل جلاله القدير جل جلاله المقتدر جل جلاله المقدم جل جلاله المؤخر جل جلاله الأول جل جلاله الآخر جل جلاله الظاهر جل جلاله الباطن جل جلاله الوالي جل جلاله المتعالي جل جلاله البر جل جلاله التواب جل جلاله المنتقم جل جلاله العفو جل جلاله الرؤوف جل جلاله مالك الملك جل جلاله ذو الجلال والإكرام جل جلاله المقسط جل جلاله الجامع جل جلاله الغني جل جلاله المغني جل جلاله المانع جل جلاله الضار جل جلاله النافع جل جلاله النور جل جلاله الهادي جل جلاله البديع جل جلاله الباقي جل جلاله الوارث جل جلاله الرشيد جل جلاله الصبور جل جلاله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ليس كمثله شيء وهو السميع البصير يا الله يا لطيف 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين
يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت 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 يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل أنت اللطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل أنت اللطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل أنت اللطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل أنت اللطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل أنت اللطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل أنت اللطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل أنت اللطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير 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 حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير
حسبي الله آمنت بالله رضيت بالله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبي الله آمنت بالله رضيت بالله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبي الله آمنت بالله رضيت بالله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا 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 أستغفر الله العظيم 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 اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك وعهدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك وعهدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك وعهدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي
التي أدركني يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم نور بالكتاب بصري واشرح به صدري ويسر به أمري وأطلق به لساني وفرج به كربي ونور به قلبي وأكرم به لبي بالحب والفهم وارزقني القرآن والعلم والفهم يا قاضي الحاجات. أكرمني بأنواع الخيرات فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود أغنني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عن من سواك. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود أغنني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عن من سواك. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود أغنني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عن من سواك. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود أغنني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عن من سواك. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود أغنني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عن من سواك. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود أغنني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عن من سواك. نويت تقربا قوله تعالى فتاً ila rohi sedaya ahli kubur kula panjenengan sedaya.
أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in walhamdulillahirabbil alamin. La ilaha illallah imanan billah. La ilaha illallah yaqinan billah. La ilaha illallah tasdiqan billah.
لا إله إلا الله أمانة بالله لا إله إلا الله إجلالا وتعظيما لا إله إلا الله تلطفا ورزقا لا إله إلا الله رحمة ونعمة لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو العزيز الحكيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو العلي العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو الجواد الحليم اللهم يا رافع السقم ويا بارئ النسم ويا عالما بجميع العالم ارفع عنا البلاء والوباء والأمراض وموت الفجأة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا رافع السقم ويا بارئ النسم ويا عالما بجميع العالم ارفع عنا البلاء والوباء والأمراض وموت الفجأة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا رافع السقم ويا بارئ النسم ويا عالما بجميع العالم ارفع عنا البلاء والوباء والأمراض وموت الفجأة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل لي نورا في قلبي ونورا في قبري ونورا في سمعي ونورا في بصري ونورا في شعري ونورا في بشري ونورا في لحمي ونورا في دمي ونورا في عظامي ونورا في عصبي ونورا من بين يدي ونورا من خلفي ونورا عن يميني ونورا عن شمالي ونورا من فوقي ونورا من تحتي اللهم زدني نورا وآتني نورا واجعل لي نورا
sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu ala Muhammad. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin salihah wa li jabatil mas'ul thumma li tafngil bala al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Semoga ridha Allah. Semoga berkah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya Allah ya Fattahu ya Alim, Anta Tawwabur Rahim wa Anta Ni'mal Karim. Amin ya Allah, Gusti buka namana, Panjenengan maha welas, mulya lan rima taubah. Sa'altuka Rabbana ulumal ma'rifati, raja'an wa rahmatan, qurbatan lil hadrati. Duh Gusti kula nyuwun ilmu kemarifatan, ngarep rahmat lan parek dateng Gusti Pangeran. Rabbi nawwir qalbana bi madhi Muhammadi, ikraman wa ta'ziman, imami wa qudwati. Nyuwun padange mana lantaran muji Nabi, mulyane lan ngagungne imam panutan siji. Wa tahir arwahana bi fadli Muhammadi, hamdan wa syukran minna ya wasi'ar rahmati. Sucine nyawa kula ngarep luber anugrah, bareng muji lan syukur Gusti kang maha murah. Rabbana astaqim ruhi li hubbi Muhammadi, as'idna liqa'ahu bi khalisin niyati. Lan demen Kanjeng Nabi kelawan istiqomah, Bekja bisa ketemu niat suci lan pasrah. Asli jawari ana
binuri Muhammadi wa kada asrarana hadhihi ya ni'mati. Gusti bagus nalampah berkah nur ingkang padang serta sirri lan rasa nyata nikmat lan tenang wa arifni wajaka bihadi Muhammadi wa asil khitamana taqabbal madhirati. Ngerti zat panjenengan nabi kang nuduhake penyuwun kula Gusti bagus ing pungkasane akrimna wa alana bin nabi Muhammadi ausilna wa wafiqna bihi lil mahabbati. Mulyane keluarga nabi ingkang berkahi pangeran kang nulungi demen sambung ning ati habibuka syafi'u isbabi Muhammadi kullar rajina lahu wa haqiq umniyati. Palingana syafaat sebab nabi kekasih sedaya ngarep sampurnane welas lan asih zidna ilman nafi'an bijai Muhammadi wastur auratina wamhu an sayyiati. Aku nabi nambah ilmu ingkang manfaat nutup celalan lebur kabeh dosa lan lepat qawi i'tiqadana bi sabri Muhammadi amma yanzilu bi birraha wasyiddati. I'tikad bener kuat nyuntuh nabi kang sober coba kang dilakoni dada tegulan jembar imanuna tabitun lidini Muhammadi amma ja'a nabi an rabbil bariyati. Tetapna iman Islam nabi gawa agama saking ngersane Gusti ati yakin lan rima kalamu kamu zalun bisirri Muhammadi warzuq tilawatahu bi khalisil wijhati. Al-Quran wahyu datang nabi kang duwe sirri kelawan bener madhep macaning jero ati fahimna ulumaka anlum bi Muhammadi talabna lis-sa'ada bihi wat-tahiyati. Saking rasa Muhammad sampurna kefahaman kula nyupri kabegjan urip serta kamulyan atina nasibana min ilmi Muhammadi zahiran wa batinan li husulil qurbati. Mugi angsal bagian saking gudange ilmu manjing zahir lan batin para wasilah guru
nanu laka tabihun bi khairi Muhammadi rasulika asalil khuluqi wasirati. Kebagusane Nabi iku dadi tuntunan Rasul manungsa bener laku budi lan iman. Salim ya Rabbi warham bi nasri Muhammadi ibadaka jami'an wajma bil mawaddati. Selamat lan welas Nabi kang mitulungi kumpul ing kawelasan serta nikmatnya wiji najina minal mi'an bidzikri Muhammadi fi sarra'i wa dharra'i siwa wahsyati. Nyebut asmane Nabi dijaga saking coba senang susah mana bingung lan gersa sirna ijmana walana maruhi Muhammadi wa jami'al ummati dunya wal akhirati. Kumpulna keluarga barang roh ingkang mulya serta umat sedaya dunia akhirat bekja. Istajib du'ana bi angki Muhammadi fadlan wajudan minka ya alal ijabati. Tungane sinambadan kelawan ake Nabi anugerah serta loman Gusti kang ijabahi. Sholli wa sallim ala al-Mustafa Muhammadi di mu'jizatil uzma sahibi syafaati. Sholawat salam mugi katur Nabi Mustafa kang duweni mukjizat lan syafaat kang nyata. Al-Fatihah bil qabul.